27 Kolampur Pramod Nogani Bisinga Khobja Khas Kolampur Shubha Nondo Kamini Devendra Debbormani Chajak Bukuk Sanjana Debborma 7-8 Man Romu Cancer Bemar Manjagai Tongkha Dr. Kahambai Funukmania Nogorang Pusha Chugiani Bagai Okogno Khanai Tongui Manlia Ampra Kamini Shikla Bodolok Kami Thangai Sanjana Debbormani Bagai Rang Thumlaika Yagulo Je Rang Thumani Sanjanani Nukungo Thangai Bufano Rang Yafori Kabuka Aro Thangai Manjaka Dike Debborma, Liton Debborma, Akash Debborma, Hambai Debborma, Kisma Debborma, Raju Debborma, te James Debborma Akosongro. Joyakari Naitumi, Chini Hamkrai TV. Saya nok tini samno rangthomai samno chubanan thamani. Abato sini bukukjuk masa abato jotono nugui tongo social media abo nungbai khenanaro bono to jotono sini baina bini emonji serious condition onek hamya tabusuk jorate bi treatment choliako যখন তে বিনি ট্রিটমেন্ট চলি না ফানো রাং পয়সা তো অনেক নাঙ্গো বাইরে অতলাং মানে ফানো বনো তো বইমা ফাইকা তাবুকসক জরাতে বিনি বসাগো জরাতে কোনো মেডিসিন ক্লাইয়াকো বিথির কোনো মাসেয়াকো আবনি বাগৈ ব তাবুক সিং থাঙ্কা তিনি কমসে কম তাবুক 5টা বাজি হই দङ 5টা বাজি দङ সিংগাসক ফুংনি মি অংখর মানে বনো চুবানানে বাগৈ सिंग कम से कम तबक 5टा निसे सिंग सगुयाखो बनो थांगै तो सिंग तिनि किसा मिसा थुमका आबनो याफा रैखा बनि फैमिली न सिंग अबो तिनि सालसाया ओंखाय सिंग बसकांगो तेबो आगुगै तेबो बिनि बागै सिंग बसक ओंगै मान सिंग तेबो लगिरलायाखै सिंग थुमै बनो बसक खायमाना बनायलायनाय दा काय तिनि सक जरा तै तो सिंग जे मानसाक तो रिखा सिंग तिनि फास्ट ओंगो माने वा तिनि जरांगै बो अंखर मालायलिया सिंग ओंखाय नुंगमाने बिनि नुखुंगो बो अनेक कन्डिशन हामिया न अनेक नुखुंगो चुगिया न जे अंको माने बरक बादिखिना साइ तंलायो कामरो खाय ते कैसा अंका आं सिनि जे एमएलए तंनाय सिनि बा सिनि ताबु रामचन्द्र गाटनि बरक नां कैसा कयमुं सानो नरक थांगै बनो किसा नायखाय बा चुबा चनि बागै अनेक जानाय तामनि बागै इंकाय अबो तो कैसा सिनि बरक बुइनि नुगै तंग नरक बुइनि बरक सि बरकनि बरक बदिखे थुमबै बरनो रां अंकोइ एरबै तंलाय डोनेशन खाय तंग सिनि बरकनि बागै से ताबुगो मासापना नुगना करै बयखाय बदिखेबो बरकनि बरकनो रां निनि जेसे कुरुल फानंग तो बरक कारि रिमानो सिनि बरकनि बागै इंकाय सिं ताबुकसो जरातै मनो 2 लाख से कारि मान्या खना सिं उसु खनाय तंमानि आबनि बागैनो आं जतन न कयमुं सानो नरक जे एंगै मानसा 10 टेका आंबो 5 टेका आंबो तैरवनो चुबा खांगे बेलाय हामनाय जतनि न जरा फायो समय फायो आनि साकाबो क्लाइमानो आनिं फुरबो बुइ साइमाननाय बुइनिं फुरबो आं साइमाननाय अबनि बागैनो जतन लगेरना नांगायता ओंखाय आं ता सोंना ओंखाय जतन हामबाय काय Ini bora-bora thaina rangthom lagi bo jaga bo. सिं तो तिनि सिनि एरिया ओंखाय तो जे आमफ्रा एरिया तंमानि सिनि रामचन्द्रगार तंमानि तिनि सिं स्कुल थांका आत परे सिं अनेक डेम अफिस रगो थांका अनेक निनि केम रगो थांका जत जगाना सिं थुमबै बाजारं तो निनि जे दुकान तंमानि जतन अंखै फायका कुनो सिं अबरंना लासिना नांया तालासि बायदि नरगबो लासिवै सिनि बरक कुनो दिनो माइमासेया सिं लासियावै काइसना काइसा लगिरिवै मनो चुबाय माखासे आबसे बरकक आबसे काहाम
aboni baganya jotono no sana musongo norok ba tala sidi oba haikena norok school thumdi nini ba bazaro nini ba joto jaga no norok thangai mano sini bukhuk jono to norok nugui no tangna bini onek hamya o klaijang no tongo sing dagai nugui phai ang buma kaba nukmani bagai bo ang dukhon angka kërei ni bagay obo haingo sing ganang khai to sing bo obo hai nangla khamu loge ke bono chu mana nangla khamu bo kërei ni bagay tini buma mukti klai tongo nogo mai to thra thaya khai engna nango aboni bagay kaisina kaisa wala yawoi joli yawoi ongko yawoi tui boro rono 10 taka 5 taka je mani ri mani abono belai boro ko khunaita ani khai to abono ngai ngai sonjanani no thang bua bua na te nok tam sang bo bo hai taborok sori buma bu phani yaktei to sing khanai mangkha bini sori to tabo onek bari jak je fungni hoiteno khanaka bini ama sawa fungni hoiteno sori bari jak ni sakoro angkol khaiforo na saka ngai bad bini yakung rok bo bini je sir koroma hai ro rok jago sing je basak sakrop kai kumani oba hai enek bo kosto ta bo kabui tong ongkoi tong sing bo kabui tong phana to sing bo chugiani bagai to sing khaime abla sing amani banganya tini sing buni thani lachi bo lachi hai ke sing 10 taka 5 taka manbo sing je mansak tini chubai ri phaiga amani baganya tini to boroni tabo sukjora tei khana mani sini je ramchandra garden to edc ning to kebel no thanai kri kho borok kicha thangai nai khanga mdc mla borok thangai nai khe to belai chanai tamni bagai ingkai ote rongno dodi dodi je engai mansak sing hamri ma khangkai bobishota singbo tebo obo hake buskango yapri sai manota kai tini sukjora tei ta suk nong nai buskango norok tebo nogano sing busuk jora tei bono logi rui tongai man busuk jora tei thangai man abo to norok jotono nugui tongano kai asuna ta hambai genera age ro bro suba khabo hai ke na mo da pila suba man ang to Tripura People Foundation hoitese phayo abo to sini tabok sing kaisa society ngai se sin parani logi ui ungkoi phayo ang to Bangalore norok to saimono Tripura People Foundation ongkai sabo tong sabo korei jotono saimono tabok se jora tei to sing otoina ongkai to onek borong to chubai phaika kuthui thangnai rokno je ongkoma bo sing masana pano ayango kaisana pano tonia yango mamung jotono no pathogo jo tabok se jora tei sini je sing samung khaimani sing kaisana pano bukha bairia ko sini je mantei sing chubaino khaino samung taksuk jora tei sini borno sing naino tongko baire engtho nini all India nini Hyderabad Kerala nini Chennai rogo Bangalore rogo naidi norok nugui tong norok news bo nugo bobo hai na sing bobo hai ke roho sing blood donation onek khayo sini borong ni bagai tofano sini borok rong kha wan chungmani kri engai thango aboni bagai no nangna sanawa tator jog bai sini borok kisa misa norok bono ongko khan ka belai chanai phai nai pe kan ka ba onek chanai je social media ni hoite fano sini je tongoi tongnai ro parani member rok ba nini chairman je society ni nini je tongnai rok nini bat student of fano je sapano bono kisa phai nai pe man kan ka belai chanai anga bono jotono no hamjama ya farana jodi no bono nai pe kan kai sonjan bagi tam ko ko tang lu ko na je chuba ya tabok sik jora tong nai rong tabok se jora tei to je chubaya tongnai rong ni bagai hingkai ang oborong to belai sanamu songo ani bukhabai no borok je mansak bono chuba khaiba belai chanai tamni bagai kai norok nugui manna bono video bo nukhana sing samatai norok ungko je kan norok ni mokol be norok phai naiman phai bono bobo hai bini serious soli oi tong bobo hai ungkoi tong mai tabuk bose bosai miya ko khopsa sa ya abo to jotono saimano nogo bobo hai soli tong hana ani nogo khangkai abo ang bo saimano ang mai totra thangya ongo abo joto borong no ongo nogo abo hai klai khangkai joto borong no sing salsa luma baise busu kosto nangai thang tangai mai semia tang ko abo kaisa bini kono normal boya abo onek kotor abo norok saimano bobo hai bini sing motainya to suron khainai bini kaham karang khai bono disa chung sa chakai phunong mang khaiba onek sanai sing bini bagai suri mang no tongnai motai rong no bo sing koi no tongnai bono kaham karang khai rima khangkai kai ang to sungna sasinai kai hambai norok kuno sanada nong logi wo tin sap tong bung ke sai kan ani logi to tongo yango sini akas bai tongo nangkai bo raju tongo te onek borok tongo ikuyang tongo nangkai bini mung to ang khulia nangkai tabuk tebo tongkhu sini tongphana borok sopai malia tang engke borok kamni bagai kisa stop mark khlaika gai khana rokong ken norok borok no nugui manana sing obono kam tongphana sing kam duwa reino sing bono je mansak sing obono khaina tongsinai chubawe kasana jotono no lukorona hambai maya foro kasana